Amen. Amen. Woku ndiphuma phaya. Amen. Umsima ubona ndingaphumi. Amen. Akhobe. Umuntu ondimela apha ngaphambili. Gentlemen. Acha. Ubuzo ubheka phi? Amen. Ndithi ngibheke ngabe unkosikazi kaTata Mpilo. Ungowaphi? Ngondele play. Sure. Ilali yami. Bayihlonipha komama, bathi usemokolomo. Acha. Mogolosi. Uthi Jonga. Ngibona lapha nje uzawufika nje phansi. Ngibuza ba umntwana uthi awuzundazi. Ushumele nje manje mjolo ushumele. Uthi akunandazi nithi. Mama ndingicela mina ngekhaya. Ngibona ngawufika phaya. Uzawuthi xwaka. Akuthethe isithethe. Xwaka. Wonke. Isithethe. Nginabantu bamphaya. Bamba apha kum. Uzakwala nethi nje. Ubeke ilizwi. Uzabazi njani? Uzawubazi. Yathi ngokubeka ilizwi. Bazawuncokola. Abangabo abantu. Icela lami ke. Inkonzo yami le bayiqhubayo. Bazayifaka kule. Inkonzo. Benze ba le yakho inkonzo ifadalala. Futhi namagogo apha. Nkosi yami. Azakuthetha. Kandithetha apha kwabantwana abathatha ndathi ukumfo othe wandixele lapha into ezakwenzeka. Uthi nabantu bakhe naye pha njengoba nami ke ndinabantu endibakhokheleyo. Uthi nabantu abakhokheleyo naye. Abaqonda ngexesha ngawubeka ilizwi. Azamngobona. Abanye balala. Abanye balala. Yeah. Oh. Ngabi kwabalala. Yaye inkonzo lo bayiqhubayo. Amen. Ngikwasele diflay emchair. Ngumdlalo. Okanye umzomboyi ifana. Umfino ke lo. Bawazi umama ilibala. Nami njengamakhwa ukuthi amakhwa amadala akahlufeni zange uyeke. Kwangisawutyana kuko. Ukholelwa phela simina. Ndihamba nasespinach sonke ngifuna ukukhola phela simina. Amen. Funa nje uqoba ndutshaka kahle ngawuthinga ecephe nduthe ngehlanga. Asikhathi mama. Amen. Wathi umfuna utya ngamadoda ayikho la nto. Yonke la nto la idaliwe. Andizahamba uzolibazisa. Amen. Uzolibazisa. Ukhomazwi kula ncwadi endala. Ankile. So join up. Manitsala. Ndibuye ngizojoin up. Manitsala. Amen. Ndibuye ngizojoin up. Manitsala. Sihambe sobe kumama. Amen. Yeah. Uthixo. Wamthatha uAdam. Wambeka pha Eden. Wathi ungatya kuzo zonke into ezilapha. Kodwa ungatyi umthoko ufana wa.
uSathane ke akayifuni indawo enqandwayo Oh yes. ngoba kumphikisi nanqangazange into eParliament bakhona abathi eParliament awenzekela hlobo lidala ombathu ngubo kubhekiswa kuwe namphathi ujongiwe lethi ukavuma nje lahla phansi phinisela abantu endlaleni umuntu ophikisayo bantwana bakaThixo wava ke uThixo ke uzibonele wava uzibonele ba la ndodi batyile kulamthi futhi babe betyile kulamthi bazibhaqa bahamba ngaze wayapha uThixo ndiza ePali apho ndiza khona Yes. Amen. Yes. sePali wayapha wamva uThixo wadaba nakwesiza uzibonele thatha ngozibonele mina Awu Nkosi yami. thatha umuntu ngomuntu oxelelwayo umuntu oboniswayo ndithatha ngozibonele thatha ngozibonele waya wamvusathana wamva uAdam nakwesiza uThixo wabaleka isazela sakhe isazela sikaAdam siyaphila akafana nami isazela sakhe uAdam siyaphila waziqonda kahle into ba wonile Adam wamkhwaza uThixo wathi nduve usiza empepheni nasemini ndoyika kuba yamba ngase wathi uxele ngibani bahamba ngase wathi utyile nakulamthi wathi le nkosikazi le ithe manditye fasindini ntoni yenzile imbi kangaka wayigqithisa naye wathi uSathane into yangoku ufika indibhide xa indoda emzini akho uyalawula akulawulwa uyalawula ndiphindwa ntenye uAdam akabusi utheni ngoku sitya kulo mthi isho inkosikazi itya watya uAdam yokothwana ayingoku ikho haleluya awungoku yokothwana ikhona iqala pha kuAdam yokothwana akabuza njengendoda ephethe endlini theni ngoku le nto yenzayo wathi tye sentyile uthule makabe nani yabona nxa inkosikazi kufakela mthi kuthiwa yokothwana uba ihagu uyayitya uzawuyitya nawe noba kuyitya uzawuyitya Amen. ngoba itywa ngunoyi Amen. futhi uyamoyika Amen. into engazi ukwenzeka nxa ndifake uyokothwana inkosikazi yam andiwoyiki wena woyika yena kha unyangela kanyangelanga wena wena uzawudibana nam yakuphela nto manisithi umdlana utyisa uyokothwana akatyiswa ngoyokothwana kuthiwa ndasitolongwa kangaka afika kuThixo abambathisa ingubo yezintsu wabakhupha bakhuphela ngaphandle wathi makulungisa umhlaba wathatha isithunywa wasimisa phaa esangweni eliphethe ikrele elikhalimakazi angaphindi umntu angene phaya esangweni ukuze umntu achukumise kumthobomu uzangafi ukuba
ngaba uAdam wemamele yasingekho kulo ngalo kosikuyi ukuthola manje uthi umpostoli Paulos abona amadoda asengakini elwandle uthi madoda ukuba ngaba nanthe nandiphula phula ngangazange sigqithe eGreta sizodibana lengqalo kosikuyi uthi nangwako uthi mandiniluleke apha kuni akukho muntu uzakwenzakala umkhombe wodwa ozakwenzakala nathi akho muntu uzawulahlekela ubomi bakhe akunkini akumama engangawulenda umkhombe wodwa onakaleyo apha akonakalengo ubomi bakhe umkhombe womzimba uhanjiswa nguwe apha ngaphakathi ngoba umkhombe no anduqaphela kakuhle yabona lento nje ihamba nje ihanjiswa nguwe apha ngaphakathi lento bathi abashumele imilenzo yomuntu ithathu njengepotshi umlenze wesithathu umphefumulo nguwo lo uhambisa le mlenze yomibili xa uphuma umphefumulo uyawa umuntu ngqu phansi lo mlenze lo ufuna uthixo lungumphefumulo apha kuwe kumikaze kakuhle umuntu ufana nepotshi ipotshi ukwaphuka omnye umlenze ayikwazi umanga emlenze mbini funeka isekelwe intena ipotshi enjalo izawupheka inkobe zombona ayinawupheka ukutya kwama-gentleman Yes. Awufaka umbona cha. ngoba imilenze emibili funeka isekelwe ngelitye umuntu akasekele aphuma umuntu kule tempile ayisebenze le mlenze uthanda ungathandi nganqula kaphansi yazi noma ubuyazi lelo ingwenya yomlenze apha emntwini umphefumulo la ufuna uthixo phezulwini xa izawuthatha uwaphansi ngqu ngoba uli-gentleman ngoba ulikhule uzawaphansi ngqu uthula manje kanti umfini uyongena inkosikazi yakho tata abanye abathi iyogula inkosikazi adinwe banexesha longabuyi athanda idimasi Amen. asuke ngabuyi andikanti ivento kuwe tata usimapha ecaweni uthi ubeka umama uthethe lapha ecaweni le umama ngumama unkosikazi apho ngumama lo nkonzo esikuyo uthe enkosikazini yakho uthi mama naye athi tata kuthi Amen. leti bhidwa mama ke nxa singe banxa bengekaguquki nandisithi sisi umama akayifuni uba ndithi mama ndiyamgugisa ngoku
sithi mama kulenkosi zami wathi sisimanga umntana ngoku zangathi mama kum uthi mama kumntana ukuthola bandleni bantwana bakathatha umfinyi mama uhambile Sura Niembes. Sura Niembes. Khona umthuthuzeli. Athi esawufika umuntu waseGalile, athi kubafundisi bakhe, hambani kulo lonke. Ngabanani ude bese phezulu kwephakade. Nani uthi? Ligoha eli. Utokwanakala umkhombe bahamba ngawo wonakala nemoto yithi yabo yamba yonakale ingasebenza amathumbu la ime phambi kwendlu umama ufike nokuba kwanakala umkhombe ebahamba ngawo wahlala phansi enezwi likaThixo badalana bami Ukoma zabule ncwadi yesithile lishumi nesine verse 5 Nanunyameze labangcwele abantu abamkhonzayo uThixo nonyana balathwana uthi banoyola abafi abafele enkosini uthabathela apha utsho umoya uthi baphumule ebulelekezi zinhlungu zalo mhlaba imisebenzi yabo hamba hambe nayo imisebenzi yakho mama ayishekanga hambe nayo imisebenzi yakhe hambe nayo imisebenzi yakhe uyakoka manjalo uPawulos Wathi uthi ngibona umkhombe ungena siqithini sithile. Batshoba kumkhombe wadwa basinda bona. uThixo wabasindisa. Andana amathanda ko. Lomkhombe sihamba ngawo. Wona. Naku lomkhombe ndithetha ngawo. Ngoba uyahambisa. Uhombise, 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 uchayise, uthini, ufake negozi. Amen. Ufaka futhi bana lungaphakathi. Kumnibala umuntu lo ulindwendo kwelili. Ngama lo kodwa. Umuntu apha uphuma nomsebenzi yakhe. Ashaki tu. Baba ulisala uzaphuma nomsebenzi wakho. Baba uyabulala uzaphuma nomsebenzi wakho. Akumnyamanga kuThixo. Kunje kuThixo. Abantu ngilenda yayakuthi kwinhliziyo yami. Singabantu thina abangena kule nkonzo andabe ngesambhokho sika Sathana umfundisi uSathana lo umfundisi uSathana uSathana ngumfundisi uyibethe indoda imazi uThixo. Amen. uThixo umyeke ngamabombo akwadi mnabaleyo uthini lemambo mlanda tena dekha ithafisa bhokho indoda iyazi inkonzo izongena ngaphakathi ajike emnyango aye kwabanye uthangena ke ngaphakathi xa nomuntu wakhe angena ngaye olapha ngaphakathi Bakwabuthi uSathana ukuhle enkonzweni wafuka uyasela ngaphakathi
wabuza singcwele zodwa nesu wathi uyesu singcwele zodwa nawe uyabona amen wathi bakhona abantu bama wathi babona kalula wathi banenambala yami inambala yami labaphansi kwelwimi imnyama isela uSathane amen elinombolo igusha elingezo za waphuma phandle wathi incwadi zakhe unomnqwazi wakhe naye njengalo na amen wathi uyesu mabafona wajonga wafika enayichaphaza wathi ngapha wafika enayichaphaza wathi ngapha unayichaphaza yonke enayichaphaza ngapha nangakhupha mntu ngoba uthunywa nguThixo into yoba makazochulachula abantu bakuThixo ababolisela elinombolo igusha elingezoza amanqam Sathane apha uYesu wakhutha le namba thunywa loo nto wakhutha le namba ibuhlungu ke le namba xa ikhusha lisukile lokubetha kantiso namntwini athi lo mntu ushumana kakubi aphume kule ndawo athi awufika kuleya afika kukho omnyama aphume kuleya aye kuleya afika kwigorha pha andababona usana umntu oyisokunyamezela apha ngela xesha sasolusa uthi awuhlatywa limefa ulikhuphe kodwa isopha laa ndawo kuthiwa inina lihlafuna ulihlafuna thathwe laa mthamo ufakwe kulaa ndawo binelaa mefa kuthiwa hamba akho mefa laphinde likuhlabeni nix ndongena semefeni amen andiluleke khona senze yakho umntana uthi uNkosi uPawulos kanti yachithwa le ndlu apha emhlabeni lonquba sinesakhiwo esiphezulu engezwanga ngadlanzi kuba kulowo unquba siyanqina zinhlungu zalo mhlaba wakusiqinayo sinjalo uthi silangazela kodwa ukwambatha ukuze saleke indlu yethu esamazulwini ukuba ngaba asinduluka ngakwalizwe sihamba ngaze awungakholwa usiba kwalizwe uhamba ngaze shu akunayo ingubo elizulukathini osifika phaya waleka esasiqu sisezulwini sakho angaba asifinanga sihamba ngaze ngoba haleke la mzimba upha lakhaya lethu apha sizokolopha apha Amen. yabona pha emsebenzini xa ugoduka igoduka wasasaphangela pha epere pha eWellington ukala la asekapha amagodo kuba ubani yakhola namhlanje anagqithika madodana uthi izani yakhwela ubani uzawuma izinto into apha kodwa ezi zinto ezimapha asozukuma ingabalanga imali yakhe ingabalanga okala ngemali qala insebenzo izawuqala ayibali anike lo ayibali
anike lo ayibani ngena madethele bandle ayibalele imali futhi nathi imali kabani ahlanayo into ezakwenzeka apha kuza kumbelwa iqilo lakho azongisha phetha kwakho ungenatsika ngenqamakwazi ka uhlale entsabanzo andange ngoku unikelwe ke ngoku usicala ngemali esabhankini futhi amen Zicimi isibani indoda ifundile ishana namadoda angafundanga zicimi isibani uthazela lamali ugcine amadoda pha ayikhupha zena angilahla pha la ncwadi izabotha lapha engene ogogo kuvusana nawe apha anginanga amagoduka agcwele uyagoduka Amen. hamba mama hamba mama hamba mama singagoduka sezulwini Amen. sifuna kumbamba zonke ovusana na Amen. sokuthatha ngento ebekuyo Amen. Amen. ugoduka esi akufika umuntu ezulwini uveza intsabanzo veza intsabanzo nakukutya kwakhe egoduka yalungisa phaya ekhaya uba ngababa phaya ekhayeni kukho abantu angatyi nyama ehakho akayiphathi inyama ehakho uphatha umphako azawutyiwa ngabantu bonke Amen. uphume nomphako umama ofuna phaya ekhaya asazi kuwe umntu unokutya kuthandayo apha abhubha amadoda amabini yaqala ukufika enye pha kanti ukutya kwayo ithanda ibhanana qha yafika iphathe kodwa ntoni iphathe wathi mphethe umpha kwam wathi asiyityi thina le nto apha ngoku ndizayithini kuthiwa yitya wena yankuba ndithi umntu xa phatha umphako apha ekhaya uphatha umphako azawutyiwa ngabantu bonke awuphatha umphako ehakho bakho abantu abangatyi umphako wakho phaa endlini funeka umphako wakho ube yi-11 hayi siyityi thina le nto yitye wayitya washeka amaxolo uthi azawubeka phi kuthiwa asiyazi uzawubeka phini ube kwanguwe umgonile kwanguwe umgomuzaba kwanguwe wakulo mntu mhlawumbe ekota nje manejonga ngapha encuba utangothi yabo manje ujonga lapha into olincumelana uhlamba ncumo yazi umathi wami uphethe umphakotolo wafika ufishana mazani mamjaqhiba ufishana Amen. wafika iphephe ibona mositolo Amen. intwana zana uthi nathi kodwa hayi asiyityithi nale nto intoni le itolo phi uthi noma ngoku kuthiwa yitya wena iqobula ke nto iqobula watya washeka amaqolo apha kuzo uza ke ngoku amaqolo uthi umgomi uzaba kwanguwe amen khangela ke ngoku utya amaqolo etolofika enameva imisebenzi yakho
engadibananga nezulu Oh, Jesus Christ. imisebenzi yakho engadibananga nezulu imisebenzi yakho idibane nezulu nani siyangangena ngala malungelo ungena ungayiza manje kwathi ngakipha iqambo livula buseza ubujiko zikuwo Mandiluleke. Mandiluleke. Amen. Mandiluleke. Ipala ndiyantlapha lona. Antlapha kulapha. Mandiluleke. uJohn kaZebhedi ubhidwa lukhanyiso kaYesu uncwadi esishilelo isahluko 1 verse 17. Amen. Bathe kumbona uYesu wafika bangezela ngelanga uthi ndoyika ndathi ngqu phansi wahamba wangiphakamisa wandimisa ngenyawo wathi musukoyika wathi yabona mna ndingokuqala kubawo ndiyimpelo futhi. Jesus Christ. Jesus Christ. uthi mna ndingomazibulo kubawo ndiyimpelo futhi uthi ndinguye odlubomo ndafayo nje. Yes. uthi isiko sokuvula kwalabafileyo sikum nesiko sokufa sikum asavule ngaso apha uGabaliyeli. Amen. Eqabula sebovu ndihamba ngezantya. Yebo uYesu anikwe isiko umsebenzi wogqibayo kayise wamnika uThixo zonke isiko zikuye. Mandiluleke. Amen. Mandiluleke. Uvule ngaso siko uGabaliyeli. Uvule ngaso siko lamkhombe waphuma mama. Waphuma mama wagoduka waye ekhaya. Ephethe umsebenzi bawusebenza apha emhlabeni. Thixo ke akangisikele. Ayibona into ethi bathumbu noThixo ubuvove apha. Amen. Abantu anazinto abavova kuzo apha. Amen. Azamgodisa kuThixo uthi uThixo ukhonze mina ndoda qwaba. Amen. Uthula bandleni. Sizokwenza ingoma yagoduka. Azingoma sivunya lapha sivunyelwa yena ngoba ebazivula ingoma esihamba ngenyawo ndithi amagoduka aligoduka livunyela ingoma azaziyo mangumfana wenhlombe uvunyela ingoma yenhlombe enyuka. Amen. Abekhumsha Amen. Angoma sizovunya apha sivuma ingoma le azivunya apha ingoma ayizodlala apha.